Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala, rahmat dan sejahtera selalu oleh Allah kirim kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian marilah dalam kesempatan yang singkat nyoe, geutanyoe deungoe saboh hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pula yang menyangkut deungon buleuen Ramadhan dan meunan cit deungon ibadat-ibadat geutanyoe nyang laén. Nyang bandum 'oh takalon, nyang duek keulebihan nyoe memang nyang buet geutanyoe buet that. Han cocok takalon deungon duek nikmat Allah. Oleh karena luwah that rahmat Allah, maka bak Allah nyoe barang nyang sukar hana jeuet keu brat oleh Allah geubri keulebihan. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Anas bin Malik, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, "Inna fil jannati la ghurafan yura zahiruha min batiniha, wa batinuha min zahiriha." Qila, "Wa man sukkanuha ya Rasulullah?" Qala, "Alladzina yut'imuna at-ta'am wa yutayyibuna al-kalam wa yudimuna as-siyam wa yafshuna as-salam wa yusalluna bil-laili wan-nasi niyam." Qalu, "Ya Rasulullah, inna haula'i ahlul lidzalik, wa man yutiqu dzalik?" Oleh Nabi geukheun bak saboh hadis, seusunggoh dalam syeuruga na saboh kama. Ha, nyoe kama nyoe bèk geugambar lé kama nyoe. Lhèe kali lhèe meter. Nyoe kama nyoe raya that luwah. Yura zahiruha min batin. Rupanya deuh luwa geutanyoe dong di luwa kama nyoe peue-peue nyang na ateueh di dalam. Luwa tanyoe dong leumah ateueh di dalam dum nyang ngieng-ngieng. Meunan cit amban tadong nyoe di dalam, wa yura batinuha min zahiriha. Di luwa teumeuduek di dalam, amban tadong dalam teumeuduek di luwa. Keuneuk peugah nyoe teumeuduek sama nyoe. Lheueh geupeugah lé Rasulullah bak sahabat nyan, qila, geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, wa man sukkanuha, ya Rasulullah?" Teuma soe nyang ék meuteumeung duek lam kama nyan, Rasulullah? Qala, geuseuôt lé Nabi, "Alladzina yut'imuna at-ta'am." Ureuëng-ureuëng nyang tem bri makanan keu ureuëng laén. Wa yutayyibunal kalam, dan ureuëng-ureuëng nyang geutem peugleh, nyang geutem peungét kalam. Kalam-kalam nyang ngét-ngét, seperti gobnyan marit. Wa yudimunas, dan ureuëng nyang teutab puasa. Wa yafshunas salam, dan ureuëng nyang peumasyhur saleuem-saleuem beutôi. Keumudian, wa yusalluna bil lail, dan ureuëng nyang geuseumayang bak watée malam, wan nasu niyam, padahai manusia laén teungeut. Gobnyan peugah, nyoe nyang meuteumé nyang sama nyang cukôp ngieng bunoe. Lalu watée Nabi peugah meunan, oleh sahabat ka heueh. Qalu, geukheun lé sahabat-sahabat, "Ya Rasulullah, inna haula'i ahlun lidzalik." Seusunggoh mereka-mereka nyang disebut lagée nyan, Nyan ureuëng nyang akan meuteumé duek lam syeuruga nyan, lam tamatin nyan. Meunyoe lagée sifeuet ureuëng peugah Rasulullah, "Wa may yutiqu dzalik," lagée hana ureuëng Rasulullah nyang sanggob untuk beuramal lagée nyan. Nyang sanggob peurtama geubri makanan keu gob, óh lheueh nyan larit-larit nyang hiet-hiet tabi, óh lheueh nyan beuteutap puasa, beugeutem peumasyeuku saleuem, dan beugeutem seumayang malam, seudangkan ureuëng laén nyang beutôi. Nah, meunyoe nyan ureuëng tamong beuna, lagée nyoe hana ureuëng nyang sanggob. Rupanya peugah Nabi meunan bahwa teudahu meuhayôh. Lalu watée geukheun meunan lé sahabat, qala, geukheun lé Nabi, "Faman qala subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, faqad atabal kalam." Ureuëng nyang tem kheun keu Nabi, "Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar," itulah ureuëng nyang ka meuiman. Nyan ureuëng nyang tem kheun meunan. Geutanyoe seulama lam Ramadan, tapi na lahé geutanyoe ka itamong lam ureuëng peumiet kalam. Ureuëng tem meunan. Kemudian, "Wa man at'ama ahlahu faqad at'ama ta'am." Dan nyang keudua bunoe, ureuëng nyang tem bri makanan keu gob. Kiban maksud Nabi, ka doi di uroe, makanya sahabat peugah hana lom. Kheun lé Nabi, "Wa man at'ama ahlahu." Ureuëng nyang ka geubri makanan kepada keluarga. Keu inong, keu aneuk, keu mak, keu ayah, keu nyan, kadang mak yah keu nyan. Ureuëng nyang tem bri makanan keuluwarga, faqad at'ama ta'am. Nyan ureuëng nyan keuh ureuëng ka geubri makanan keu gob. Nah, kon nurut bukan nuri di uroe. Nah, ureuëng bri makanan kepada keuluwarga nyan keuh alladzina yut'imuna ta'am. Kemudian meunan cit kheun Nabi, "Wa yuqimus shiyam," ureuëng nyang teutap puasa. Geupuasa tapi-tapi lagi nyoe brat. Geukheun lé Nabi, maksud ureuëng nyang teutap puasa, "Wa man shama Ramadan faqad adama shiyam." Ureuëng nyang ka tem puasa Ramadan, ureuëng nyan keuh ureuëng nyang teutap dalam puasa. Nah, kon maksud puasa tapi-tapi. Nyan maksud ureuëng peumasyeuku saleuem, "Wa man laqiya akhahu fasallama alaih faqad afsya salam." Kemudian, watée meurumpok tanyoe sesama ureuëng Islam, awai geutanyoe bri saleuem. Hana tapreh saleuem gob lé geutanyoe. Awai geutanyoe bri. Nyan keuh kheun Nabi, "Faqad afsya salam," ureuëng nyang ka peumasyeuku saleuem, nyan keuh meunan. Óh lheueh nyan, "Wa man shalla isya wal fajr faqad shalla bil lail." Ureuëng-ureuëng nyang na geuseumayang Isya, apalagi berjamaah lah, wal fajra, dan seumayang suboh, maka sunggoh nyan keuh kheun Nabi ureuëng ka seumayang malam. Pokoknya kon maksud seumayang malam nyoe qiyamul lail, lagée biasa deungoe-deungoe, beudôh malam seumayang, seumayang laju, nyan. Jadi maksud seumayang malam, na seumayang Isya berjamaah lom, seumayang suboh berjamaah, nyan keuh nyan ureuëng Nabi, ureuëng ka seumbahyang malam. Teuma maksud manusia teungeut, wan nasu niyam, manusia teungeut maksud Yahudi, Nasrani, Majusi. Nyan Isya ka teungeut, nyan suboh ka hana beudôh awaknyan, maksud manusia teungeut nyang keuh ureuëng mati. Yahudi, Nasrani, Majusi. Nyan ureuëng nyan kheun Nabi akan meuteumé syeuruga nyang paleng tiep bunoe. Maka lalu meupeugah lé Nabi meunan ureuëng nyang akan teumé, baru teubuka teuma di Allah. Meunyoe meunan, ya Rasulullah, insya Allah, meunyoe meunan kamoe sanggup teuma dalam hal meubloe kamoe nyang laén. Jadi keuneuk peugah, hana, walaupun takalon bumoe lagée brat, rupanya hana brat. Nah, nyoe dum karunia Allah nyang geubri keu geutanyoe, takalon ukuran ibadat geutanyoe han cocok deungon yum nyang akan ditamah. Geupeugah nyoe dum paleng luwah rahmat Tuhan. Sebagaimana tarawih keu malam. Kureueng tarawih malam nyoe malam nyang keu-19 Ramadhan. Seolah-olah gobnyan ka geuibadat lagée ibadat Rasulullah. Nah, bagi usaha nyang tarawih malam. Tarawih malam nyoe seolah-olah ka geuibadat keu Allah, lagée ibadat Rasulullah. Akibat murah Allah. Geupeuék geutanyoe lé Allah Taala dalam ibadat, walaupun ibadat bacut, tapi geupeumahayu lé Allah. Kemudian malam singoh, malam nyang ke-7 Ramadhan. Nah, nyoe ka trok 7 nyang pertama, malam singoh. Untuk tarawih malam singoh, malam nyang ke-7 Ramadhan, geubri raseuki keu gobnyan lé Allah dua boh gét. Gét di donya, gét uroe akhirat. Nah, sebagaimana doa Nabi, doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar." Nah, ya Allah, meukurnia keu kamoe, ya Allah, buet bak donya. Dan meunan cit buet bak akhirat. Dan neupeulihara kamoe jinoe nibak apui neuraka. Rupanya, insya Allah, meunyoe meunurot lagée geupeugah Rasulullah, geumé dua boh nyan deungon seumayang tarawih malam singoh, malam 7 Ramadhan. Kemudian seudeukah nyoe malam baroe, malam 8 Ramadhan, berjumlah 2.435.500. 2.435.500. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.